Nico gituma rero duhimiriza cyane ko muja hamwe, niho umwimbu ugwira. Amashyirahamwe, amakoperative, murumvise ingene ateza imbere igihugu. Ni ukuvuga paruwase hariho imihari, bajya abakiro ntibagire koperative y'abakiro, abasaveri bagire koperative y'abasaveri, ingendanyi zigire koperative. Bose rero bamaze kugira amakoperative, nibo bazokwigisha n'ingene mu muryango umwe umwe wese aca akora. Ubu turiko turaduga, dutera imbere, turondera ivyo dushora. Paruwase rero ubu dushaka ko iba isoko ry'iterambere. Amashengero yaba ay'abaporoti, yaba abayisilamu, bose bateza kubona aho barongoye nabo bafise iterambere. Imana ntiyaturemye ngo iyi tuze tuyisige uku. Icyo Imana yaturemeye ni ukugira duhindure isi. Rero twese tugire ico dukoze. Nagira rero ndababwire itunganywa rishasha rijanye n'intwaro, kugira ngo mwese mumenye ibyo muriko mukoreramwo. Ico twakoze ni igiki? Dushaka ikomine yagutse, dushaka kugira imigambi, tukamenya tuti komine Shombo ubu igira yiyubakira amahinguriro, igira yiyubakire kaminuza, igira yiyubakire ibitaro bikomeye. Kubera hazoba hagutse, biroroshe ko tukora imigambi myiza y'iterambere. Nagira ndababwire yuko twaciye turondera n'ingene abenegihugu uburongozi bubegera, ntimuze musubire gutama. Nico gituma twagize amazone menshi. Ubu amazone, ubu hariho ibintu abenegihugu bakenera, impapuro zimwe zimwe, ibi byo kwandikisha abana, gufutisha bitavye Imana, amasezerano y'abubaka. Ubu nta kuja kw'ikomine, ni harya mwahora mufata ingendo ngo ngiye kw'ikomine. Bijya mwahora muja kurondera kw'ikomine, ubu biri kw'izone. Aho bukera muzobona harya ubu hasigaye hari abahanuzi bajejwe iki, ujejwe iki, ujejwe iki, kugira ngo ntimuze musubire guta umwanya, kuko ubu ni igihe cyo gutata umwanya. Ubutegetsi bubegere. Umukuru w'umutumba niwe ajana ibibazo by'abantu arongoye ku mutumba, akabijana kwa chef de zone. Abakuru b'imitumba muri ngaha muvyumve. Zunguruka muri barya bantu mutwara ku mitumba, mwumvirize ibibazo vyabo. Ivyo mushobora gutorera umuti ku mutumba, mubitorere umuti. Mugabo hariho ibibazo bishobora kuza ku mutumba, umukuru w'umutumba bikamunanira ko abitorera umuti wenyene, niwe aca abijana kwa chef de zone. Kubera iki we wari ugenda kandi waramutoye? Ikindi kintu nagira mpanura abakuru b'imitumba, barya abantu batanu, nimuje hamwe, mwicare, mwiyumvire umwe umwe wese ico yoba ajejwe. Nk'ubu mukavuga muti uyu ajejwe isuku n'amagara y'abantu, uyu ajejwe iterambere, uyu ajejwe ivy'imibano, ingo n'imibano, uyu ajejwe iki. Hanyuma umukuru w'umutumba iyo bagize inama akaza arabaza ati wewe ujejwe ingo n'imiryango, aha ku mutumba iwacu ubona gute? Niho umutumba uzoba urongowe neza. Ahantu hama induru mu muryango, nta terambere rihaza. Kujya kw'igihugu kiri mu ngwano kitagira iterambere, no mu muryango hama induru, nta terambere ribaho. Umukuru w'umutumba cyangwa umukuru w'agacimbiri aragenda akabwira serugo: sinshobora kwemera induru iminsi yose muri uru rugo. Tugire ingo zitekanye, ingo zubatse koko. Umugore n'umugabo bama bariko barajyana, ntimushobora gutera imbere. Nico gituma no mu gihugu muhora mubibona, iyo hari injyane ntidushobora gutera imbere. Rero ubu iri tunganywa rishasha, intara twagize zitanu kugira ngo zishobore gukora imigambi yazo. Ikomine tugira nini nini, amazone ahubwo twaciye tuyegereza cyane abenegihugu kugira ngo ibibazo bafise biherere hagufi. Ni itunganywa rero riraba iterambere twese dutegerezwa kubahiriza. Nico gituma indongozi zisabwe ubu kurikanura kurusha uko kera vyari bimeze. Ubu si ivyo, umukuru w'umutumba ahubwo ubaraba ubuzima bw'abenegihugu uko bumeze neza, kandi akaburaba ku munsi ku munsi, ku isaha ku isaha. Uno munsi azi ko ari inteko zo kurwanya ubukene no gukora iyi si. Naho uzoba ukora ikindi kintu, garuka wibuke iyi si. Mwarimu atashe nagaruke akora ikintu, akora iyi si. Yari muganga atashe uko nyene. Umwe wese agira akantu akoze. Burya rero mumaze kubona incabwenge zigiye ku gikorwa, gica gikunda kandi bica bitera imbere. Na mwebwe muca muronka aho muja kwigira ingene barima kijambere, ingene batondesha ku murongo, muca mubibona. Nkaba rero nsavye yuko mwese ndongozi, ari urongoye koperative, urongoye ishirahamwe, urongoye umutumba, umuntu wese yitwa ko ari imboneza. Ategerezwa gufata iya mbere mu gutanga akarorero, twese dukore turora ku iterambere. None rero ndamutumye umusitanteri ambere icariho ngaho iwanyu, natevye kugaruka akaba arahambera. Rero muravyumvise, murose koko intwazangabo kizigenza mw'ikomine. Nico gituma tuva tuti tugende twese turi kumwe. Urashobora kuba nk'ubu imbona kazoza, mumenye ko twebwe twaramaze kuyicapura, turayibona, tuza turavuga tutuboha iki kiragiyemwo sawa, gushika muzosanga Uburundi ari igihugu c'igitangaza. Kubona rero twese Abarundi twese twahundaye ku migambi imwe, ubu tubona hamwe, ntawuja hariya n'uwuja hariya. Ibyo rero nico kimenyetso ca mbere c'iterambere. Dukomereza aho nyene gushikaho abantu bazotangarira Uburundi. Abavuga ko Uburundi bukenye ahubwo ni bazotera bamanuka, natwe dutera tuduga, ko twe dufise iyo tuja.